Assalamualaikum, hai semua. Jadi di video kali ini aku bakal bikin November Squishy Bag, yaitu kredit baik aku. Maaf ya kalau aku kedengeran. Ya langsung aja kita mulai. Untuk tag yang pertama, squishy yang dibeli pada bulan November. Untuk itu aku pilih squishy Panda Ban. Ini baru aku beli, kalian bisa lihat di squishy haul aku. Sebenarnya ada banyak sih, cuman aku pilih ini aja. Cuman 3 ya. Untuk tag yang kedua, squishy yang mewarnai bulan November. Untuk itu aku pilih squishy ini. Ini soft. Kenapa aku bilang dia mewarnai? Karena dia tuh ada rainbow-rainbownya, jadi dia mewarnai. Untuk tag yang ketiga, squishy yang lagi disukai pada bulan November. Untuk itu aku pilih squishy emoticon ban. Ini juga baru dibeli, kalian bisa lihat di squishy haul aku. Nanti linknya bakal aku taruh di kolom komentar, jangan lupa dicek ya. Untuk tag yang keempat, squishy yang jumlah hurufnya ada 11, karena kan bulan November itu kan bulan yang ke-11, jadi untuk itu aku pilih Kinamoro. Yang paper. Untuk tag yang kelima, squishy. Untuk tag yang kelima, squishy yang jumlah hurufnya ada 8, kan November kan ada 8 ya jumlah hurufnya. Untuk itu aku pilih Croissant. Ini milik Croissant yang paper. Untuk tag yang keenam, squishy yang sering di squeeze pada bulan November. Untuk itu aku pilih squishy ini, Lakuma Pancake. Ini sering banget aku squeeze di bulan ini. Untuk tag yang ketujuh, squishy yang baru dibuat pada bulan November. Untuk itu aku pilih squishy pop-up shape. Ini slow gitu, slow banget, baru dibuat kemarin. Yang terakhir, satu kata buat bulan November, terbaik. Segitu dulu video aku, harap di like and subscribe. Dan bagi yang mau tahu gimana squishy haul aku, nanti linknya bakal aku taruh di kolom komentar. Dan jangan lupa dinontonnya dan di like juga. Dan aku mau kasih tahu, bagi yang belum subscribe, harap di subscribe dulu channel aku dan follow my akun Instagram ya. Nanti aku taruh di deskripsi bawah, jangan lupa dicek ya. See you next time di video. Thanks for watching. Bye bye. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.